merasim, bu milletniñ közüni açqan bir merasim. Yani ziyalılar özü aqlında, fikirinde nasıl maqsatlar taşıy, nasıl tüşünceler taşıy, ana, odır milletniñ kelecegi. Şu maqsatlarnı, ğayelerni kelecek nesillerge de aşlamaq kerekmiz. Böyle bir ibare bardır, Halqqa hızmet etken, Haqqa hızmet ete. Onıñ içün sağ olsunlar, bar olsunlar, milletke hızmet etkenler bir vaqıt kem olmazlar. Alla sağlıqlarını bersin. Sağ olsunlar.